КӀиабилебги ккула ан-нафс, гьеб напсалъул хӀурмат гьаби, букьу-букьухъе чӀвалев чи вукӀулару кету гӀадинан. ХӀакъикъаталда тарихалъ гӀадамал хӀинкъулан жодоца цинги чи кафур гьавизе, гьелъ чи кафур гьавизе цӀудурал гӀадамалги лъугьинчӀо. Къиямасеб къуялъ нилъеда гъоздасан цӀехезеги цӀехуларо, дуца пуланав чи кафур гьавунищ гьавичӀищин абун, дида цӀехулел жал къиямасеб къуялъ миллионал руго, долги тун дида цӀехулареб жуялъулъе лъугьи дир заман гӀадада хвезабиги ахӀмакълъиги ккеларищ? Гьелъ ниж лъугьуларо куфруялъул масъалаялде жанире. ЧӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби хӀинкъараб заманаялъ жакъа дун щив вугев гьеб масъалаялдалъун хӀукму кьезе? Гьелъ гъов чи кафур гьавурав гӀоларо, гъосул лъимал къватӀулъа ккула хадурехун гьарурал, буцӀцӀи бахъизе бегьула, чӀвазе бегьула, гъосул буцӀцӀи хӀалаллъула абулеб гьеб кинабго жо цӀудурав чияс гьеб хӀукму къутӀуларо. Гьелъ анта кафир, анта мушрик, анта кафир, анта мушрик, цо-цояз кӀудиял къайсар ханзаби гӀадинан церелъун чанго камерабиги кьабун бачулеб букӀула. Гьеб ккула инсанасул гӀелму дагьлъиялдасан, нуж балай Субкияс хъвадулеб бугеб гьеб масъалаялдасан, гьелъие гӀемераб жо чиясда лъазе кколел гӀараб мацӀ, красноречие, Къуръан, хӀадис, гьеце цогидабги гӀеме-гӀемераб жо лъазе кколила, гьеб махалъги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби хӀинкъанила гьеб масъалаялде лъугьиналдасан, жакъа нилъер заманиялъ бигьаго кьабун бачулеб буго. Гьебги цӀунизе ккараб жо буго, щай напс цӀунизе ккола, напс цӀунизе ккола. Аллагьас нилъехъе букьухъе чӀвазе кьурал чи гьечӀо гӀадамал, кафурчи вугониги батӀалъи гьечӀо, нилъгун рагъуда гъов чи гьечӀевгӀан заманиялъ гъов вуго Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат, нилъеца гъов исламалдеги ахӀун, нилъееги гъосиеги ажру щвезе гурищ бугеб? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀали асхӀабасда гьелъ абураб ккола, дуца абулебщинаб гъазаваталдасагийила цо чи исламалде ахӀи лъикӀав вугин абун, цоги риваяталда хӀумур, цингиха, нагӀам, цингиха багӀарал варанабасаги багьа тӀадегӀанал гьеб лъикӀ бугин абун. Гъов чи исламалдеги ахӀизе кӀулаго, нилъелъ рагъудаги гьечӀого, нилъеца гъов чи чӀвай ккула, нилъеца бусун бензопилаги нилъее чанго пих тӀад базе букӀараб гъвет къутӀи гӀадинасеб жо. Аллагьас гъов чи чӀаго гьавиялъе чанго малаик вуго, бетӀер хӀалтӀизе чанго малаик вуго, квараб квен гъосул биялъе чанго малаик вуго, би хӀалтӀиялъе чанго малаик вуго, кинаниги гъов Аллагьас кьуралщинал нигӀматазе капурлъун гъов чи чӀван рехараб заманиялъ гьидаятги гьавун, Аллагьги аварагги разияб нухалда гъовги живги вукӀизе рес бевулеб бакӀалда гьеб чиясул гӀелму-гӀакълу лъаялдасан кколеби? Кидавцин кколар. Бигьаяб жо буго чи кафир. Дие къварагӀана цо чиясул машина лъикӀаб хирияб, ля капурчи хадав вуго мушрик. Давай, отними от него. Гурищха? Гьеб маха нилъедаги реккетазе гьоркьоб батӀалъи щиб буги? Расги батӀалъи букӀулар. Гьеб маха нилъеца гъосда абунани гъо машина бахъун хадуб, алжаналъе улин хамун шагьадат битӀани гъос абили дубаги машина бахъила гурун нуцӀцӀелин. Абилари? Абулевлъидалха. Гьелъ исламияб дин гьединаб сурукъаб дин гуро бугеб. Гьедин букӀарани, исламалъул авалалда афважан, афважан къукъаби ккуккун гӀадамал исламалдеги рачӀулароан. Нилъеца ахиралда, тӀехьалъул ахиралда гӀатӀидавун бицизе бугеб. Гьединанго, додинанго кулиятул хамсал жал ккола хӀурмат гьабизе кколел, игӀтикъад букӀине кколел, чара гьечӀел жал, общество эхетизе ккани гӀакълу цӀунизе ккол. ГӀакълу. Гьебги гӀакъидаялъ тӀаде кӀвар кьулеб жо буго, гӀакълу цӀунизе ккол, гӀакълу тӀасайинабулеб жо обществоялде жанибе диналъ биччаларо, букӀани анаша букӀа гьеб, букӀани инсан мехтизавулеб жо букӀа гьеб. Гьеб махалъ инсан хӀакъикъаталда гьелъ хвезави гуруго жиндир образованиялдасаги, жиндир гӀакълуялдасаги, жиндир пикруялдасаги ватӀа гьавун хадув инсанас щиб абил? ЛъикӀаб жо гъос гьабизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ гӀакълуги цӀунизе ккола, насабги цӀунизе ккола, насаб, шаргӀалъ тӀаде кӀвар кьула насабалда, гьел хӀакъикъаталда насаб хвезабулел гӀадамазе кутакалдасан кӀудияб хӀукмуги бу, хъизан гьабурасе гьабичӀесе хисунги бугъав ще, хъизан гьабичӀесе цо дагьаб бигьалъи бугониги, хъизан гьабурасе бигьалъи тунечӀо щегурелъидал, жакъа нилъ гӀадинан 40 миллион чиясда вирус СПИДа гьечӀого букӀине, инсан хвеялде жинца вачулев, хадуб хъвалеб бугеб интернеталда жаниб 2030 абилеб суналъ 60 миллион чиясдаги гьеб бахизе бевулин абун, гьеб ккула кӀиабилеб дуниялалъул рагъалда хварав чиясдасаги цӀикӀкӀараб къадар. Гьединанго буцӀцӀиги цӀунизе ккула, буцӀцӀи букьу-букьухъе бахъизе бегьуларо, бикьизе бегьуларо, хӀакъикъаталда буцӀцӀулги хӀакъ цӀунула, буцӀцӀул хӀакъ цӀуни ккула зулму шаргӀалъ биччангутӀи. Цо чияс гӀурмуйнгӀан гьабураб буцӀцӀи цо чияс я гъосухъа хьваризабулеб, я бахъулеб гъосухъа, гьеб жо зулму гьечӀищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккула, лъица лъида зулму гьабуниги, цо къуялъ гъоб зулму гъосде жиндехунго буссула. Лъица лъие лъикӀлъи гьабуниги, цо къуялъ гъоб лъикӀлъи гъосдехун буссичӀого букӀуларо. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккула жинца лъикӀлъи гьабулелъ. Жинда зулму гьабуниги гъос лъикӀлъи гьабе. Ще, нилъеда бихьула, гъутӀуда нилъеца гамачӀ речӀчӀараб маха гъветӀалъ данде гамачӀ кьуларо, гъветӀалъ данде пихъ кьула, лъикӀал гӀадамал гьедин рукӀ. Гьелъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда гӀемер жо речӀчӀана тарихалъ, амма аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас данде лъикӀаб гурони кьечӀо. Макка бусизе улеб къуялъ жиндихъ кинабниги буги букӀун, букьухъе жинца Маккаялъул агьлу букьухъе кверде бусизе бевулеб, жинда рагӀидал сахӀабияс абураб рагӀи жиндихъе щведал, «Ал-явма явмул малхӀама», жакъа къутӀарулеб къу бугин абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ахӀизеги ахӀун гъосдехун абураб бу, гьечӀила жакъа «Ал-явма явмул мархӀама», гурхӀулеб къу бугин абун, гурищха? ГурхӀулеб къу бугин абун. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Гьеб бу жакъа нилъеда лъазе кколелдасанги. Жив Маккаялде жаниве лъугьиндал жинца киназдасанго гӀафу абунин абизе бегьул. Киназдасанго тӀаса лъугьин жинца абуна, жинда, жинца гъозда цӀехедал, жинди гьабунщинаб заралалда хадуб, цин кӀиго лъагӀалги хадубалъ блокада ракъуца хвезарун, Ленинградалда букӀараб жо гьадинго гьесеб жо кӀиго лъагӀалги хадубалъ, нужеда щиб жинца гьабилеб ккелеб абун цӀехе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъозда. Гъоз данде жаваб гьаби: «Ахун карим», цинги хирияв вац вугила, «вабну ахин карим», хирияв вацасул васги вугин абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Изгьабу антуму тӀулакъа», нуж айла, нуж тӀаса лъугьарал вугин абун. Гьелдалъун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, къимат бахана тарихалда жаниб. Тарихалда жаниб. Нилъеда бихьула Билкъисица абураб рагӀи, цинги Сулайман гӀалайгьиссаламасул буги цогидабги жиндаха лъайдал, гьел мулукал ханзабийила жал цо бакӀалде лъугьиндал русаби шарабалъе гьелъул агьлу гьез фасад гьабулин абун. Амма аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаялъул агьлу фасад гьабичӀо ще, жив Маккаялде жаниве лъугьана расуллъун, авараглъун, амма жив лъугьинчӀо малик-ханлъун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола мулуказда гьоркьобги, русулазда гьоркьобги батӀалъи букӀулелъ. Гьелъ абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир халифат жиб букӀинила 30 суналъ, хадубехун жиб букӀинила мулкун гӀузаз, мулк ханлъилъун букӀинила цуя-цуязухъа бахъулеб абун жакъа нилъеда гьеб бихьулеб киниг.